Полонез, гусарскӧй полька, падеграс да вальс. Мӧд во нин республикаса медбур кадетъяс чукӧртчӧны да пырӧдчӧны 18-ӧд нэмся олӧмӧ, йӧктӧны бал дырйи. Ворсӧ оркестр, дама да кавалеръяс мича паськӧмаӧсь. Залын республикаса медбур кадетъяс. Пансьӧ кыпыд бал традиция серти полонезӧн. Николай Воронин да Мирослава Топчий Усинскысь кадетъяс. Шуӧны, дасьтысьны бал кежлӧ заводитісны важӧн нин. Медся уна кад муніс пӧ платтьӧ да пиджак бӧрйӧм вылӧ. На балах мы участвуем с пятого класса. Ми балъясын вит во нин петкӧдчам, опыт, позьӧ шуны, эм нин. Бӧръя вежонӧ репетируйтім быд лун коставтӧг. А ӧткымынлы тайӧ бал медводдза. Первый раз принимаю участие на балу. Ме вои медводдзаысь, но школаын миян нуӧдлӧны жӧ бал. Неважӧн заводиті дасьтысьны. Велӧдім некымын танец, эз вӧв сьӧкыд, но ме зэв рад татшӧм паныдасьлӧмлы. Республикаса бал котыртісны мӧдысь нин. Ворсіс таво став шыладсӧ опера да балет театрлӧн оркестр. Ребята исполнили четыре танца. Том йӧз йӧктісны нёль танец, медшӧрыс полонез, тайӧ традиция. Полонезӧн чолӧмалӧны ӧта-мӧдсӧ. А водзӧ гусарскӧй полька, падеграс, вальс. Колян во вӧлі неуна мӧд программа, таво озырмӧдім неуна. Кадетъяслӧн балӧн помасис «Гренада» лагерын кадетскӧй смена. Вежон чӧж челядь тӧдмасисны канму, история, хореографиякӧд, сьылісны, йӧктісны.